Halo? Halo? Czy mnie słychać? Czy mnie widać? Mam nadzieję. Witajcie moi drodzy. Słuchajcie, chciałem powiedzieć w sumie, że to jest podsumowanie poświąteczne, ale święta trwają, bo mamy dopiero drugi dzień świąt. Znaczy dopiero, no drugi dzień świąt, to już drugi dzień świąt. Chciałem po prostu tak zapytać, jak wasze wrażenia, jak tam świętujecie, jak spędzacie czas? I co najważniejsze, co dostaliście fajnego? Ja w ogóle miałem robić za prezent dzisiaj na vlogu, ale nie chce mi się kleić ta gwiazdka. Ewentualnie mogę tak. Ładnie? No. Także moi drodzy, co dostaliście? Co fajnego dostaliście od dzieciątka? Albo od Mikołaja, albo od Aniołka, albo od Dziadka Mroza, albo... Nie wiem, czy są jeszcze jakieś inne opcje? Chyba wszystkie wyczerpałem. Co fajnego dostaliście? Co fajnego podarowaliście? Co dobrego pojedliście? Co dobrego sobie dalej jecie? Bo to jest teraz taki... To jest super ten czas, nie? Jak zostaje nam kupa tego świątecznego jedzenia i teraz tak... Nie zastanawiamy się co zjeść, znaczy nie mamy problemu z tym, żeby coś wybrać, nie? Bo sobie na obiadek pierożki, tu sobie barszczyk, tu coś, na śniadanko jakaś sałatka. I to jest piękne, moi drodzy. I to jest bardzo piękne. I w ogóle, a najlepsze to już jest całkiem, nie? Jak ostatki jak się je. Jak już na przykład jecie ostatnia miska barszczyku, ostatni kawałek makowca na przykład, ostatnia tam miska moczki czy makówek, już tego nie ma i to jest wtedy takie pyszne, tak dobrze to wtedy smakuje, że masakra, nie? Zawsze tak jest, że jak jakieś dane jedzenie się kończy, to nawet jak wcześniej żeśmy nie mieli ochoty i go zjeść, to one wtedy smakuje, ło, jak dobrze, to byśmy tylko to jedli. Dosłownie tylko to byśmy jedli. No. Także ja mogę się wam pochwalić, że dostałem od dzieciątka bluzę. Może mam? Nie mam już nigdzie. No ale bluzę taką sportową, taką z kapusą na głowę i jakieś tam słodkości, jakieś czekolady, jakieś, jak to się mówi, bombony, czy tam cukierki, no. Także ja jestem bardzo zadowolony. Czy lubicie pakować prezenty? Czy lubicie pakować prezenty? Bo ja tak ostatnio się zastanawiałem, że kurde, to jest tyle roboty w to pakowanie, nie? Kupujecie te specjalistyczne te folie, takie wiecie, te papiery takie do pakowania i siedzicie, pakujecie, tniecie, kleicie, godziny, zależy ile macie prezentów, nie? I dajecie te prezenty i to zostaje podarte w 10 sekund i wydupcone na hasiok, nie? Wtedy jest trochę takie wrażenie, że cała robota poszła w ciul, no ale z drugiej strony co, no... Mają nie otwierać prezentów, bo co? Bo ładnie zapakowane? No nie, no ale tylko tak mi po prostu przyszło do głowy, że to jest takie smutne. No i to w zasadzie tyle. Mam nadzieję, że dobrze żeście Wigilię spędzili, dobrze spędzacie święta, że kto ma wolne, to wypoczywacie, że sobie właśnie odpoczywacie jakoś od pracy, czy od szkoły, czy od studiów. Mam nadzieję, że te święta spędzacie dobrze i jeszcze raz życzę wam wesołych świąt i co? Chwalcie się. Coś tam żeście erbli od dzieciątka albo od innego łonego. No, a może nawet zróbmy tak. Combo Breaker. No, to moi drodzy, tyle z mojej strony. Robimy manipulację oknami. O. Zapraszam was serdecznie, moi drodzy, na Facebooka, na fanpage, kto jeszcze nie polajkował. Zapraszam na Hitboxa, live'ujemy codziennie. No. Zostawcie łapkę w górę i... widzimy się.